Čeliak! Video číslo 2. Sa šmíkne na tej one, uvidíš, jak sa vydrbe jednou zostanom dole. Ja si musím odložím, ale Sa než dopíka na tej tyčke. Ten melón na hlave. Štvrtýkrát tam udial, piatý. Jaká zástava? Už je tam. A som zabudol vybrať tie trenky pre tie ťažké. A teraz pozor, Roni, pozor teraz. Je to trhá. Roni si pán. Ale belá sa, vidíš to? Piráti z Karibiku. Roni, tu máš čistú vodu.